Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным и тӏощӏрэ пычыгъуэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Шэру Андемыррэ сэрэ идогъажьэри, адрей цӏыкӏухэри къыткӏэлъыщӏыхьэну къыщӏэкӏынщ. Къеблагъэ, Андемыр, дауэ ущыт? Сэ сыхъарзынэщ, уэ дауэ ущыт? Лӏот сэ си цӏэр? Дадэ Хьэмид. А, Дадэ Хьэмид жыӏэ, упсэуащэрэт. Андемыр икъукӏэ щӏалэ дахэ цӏыкӏущ. Тхьэмахуитӏ зыгъэпсэхуным хэкӏащ ныджы, ара, еджапӏэм укӏуэӏыми, унэм щӏэс, зегъэпсэху, тхылъ йоджэ, сурэт ещӏ, ди нэтынми къыхохьэр. Атӏэ, жыӏэ, си дахэ цӏыкӏу. Сэ нобэ сэ тхылъ стха сэ. Пэжуи, сыт птхар? Таурыхъ Сыт? сэ стх. Таурыхъ? Нтӏэ. Сытым техуат а таурыхъыр? Сэ тӏу сэ стха, зыр зэпымыуэ мещӏэкӏыу бдзэжьей иубыдыну кӏуэуэ, зыми зэпымыуэ зыри имыщӏу, зыри мыхуейуэ щысу, зыри имыщӏу щысу. Сыту хъарзынэ, сыту дэгъуэ. Уи уи тхыгъэхэм къыпыпщэнущ, ара, Андемыр? Упсэуащэрэт, афэрым. Атӏэ, хабзэ зэрытхуэхъуауэ, ди теплъэр тегъэувэ, Нарт. Хуэм-хуэмурэ Андемыррэ сэрэ дыуэршэрурэ етшэкӏынщ. Иӏэ, адыгэбзэкӏэ дывгъэпсалъэ еплӏанэрей ӏыхьэм нобэ хэтынухэр, псалъэ ухуэн, зэпэщыт псалъэхэр дэтхэнэра жытӏэу упщӏэ деупщӏу. Гъэщӏэгъуэн хъунущ нобэ, Андемыр. Аткӏэ, Нарт. Ныджы, мис, мы плъагъухэм я цӏэр къызжеӏэт, Андемыр. Сэ мис мы бзум и цӏэр сэ сщӏэркъымэ. Хыбзущ ар. А, хыбзур бдзэжьей, хыбзур бдзэжьей еубыд. Къеубыд, упсэуащэрэт. Хыбзур бдзэжьей йощэ. И псалъэхэри къэутӏыпщи. Хыбзу, бдзэжьей, ещэн. Атӏанэ псалъэр къокӏуэ. Хыбзур. Хыбзур бдзэжьей йощэ. Упсэуащэрэт, Андемыр, дэгъуэ дыдэу укъеджа. Аткӏэ. Мыр сыт, мы сурэтым итар сыт, Андемыр? Шыкъуэлэн. А, шыкъуэлэн псым. Шыкъуэлэн. Шыкъуэлэн псым зегъэпскӏ. Нтӏэ, псым щегъэпскӏ. Шыкъуэлэн. Псым зегъэпскӏ. Нтӏэ, псым щегъэпскӏ. Зыгъэпскӏыпӏэ, зыгъэпскӏыпӏэм щӏэту зегъэпскӏ. Аткӏэ псалъэр къэутӏыпщи, шыкъуэлэн зегъэпскӏ. Шыкъуэлэн, шыкъуэлэн псым Зегъэпскӏ жытӏынщ. А. Зегъэпскӏ къудей жытӏэми хъунущ, тӏэ. Шыкъуэлэн зегъэпскӏ. Упсэуащэрэт. Аткӏэ, Нарт. Иджы мы сурэтым сыт къыщыплъагъур, Андемыр, зэ къызжеӏэт. И анэр тхылъ хуоджэ, хъыджэбзыр йодаӏуэ, ауэ щӏалэр мэжей. Мэжей, а, и жей къэкӏуауэ мэжей. Нтӏэ, хъыджэбзым и ижьымкӏэ сыт щытыр? Лямпӏ. Уэздыгъэ жьауэ. Сэри мыбдеж зы сиӏэ. О, сыту хъарзынэ. И куэду къигъэлъагъуэрэ ар? Щыщӏэбгъэнам дей уи уэздыгъэм. Нтӏэ. Нтӏэ, щӏалэ цӏыкӏум и сэмэгумкӏэ сыт щытыр? Сурэтым уеплъмэ. Мы мдеуи, хъыджэбзым дей щытми. Хьэуэ, хьэуэ, хъыджэбз, щӏалэ цӏыкӏу жейм, щӏалэ цӏыкӏу жейм дей щытыр сыт? Тхылъ илъхьэпӏэ си гугъу ар. Ар дыдэращ, упсэуащэрэт. Нтӏэ, сурэтыр тӏэкӏу къэгъэгъунэгъуи, хъыджэбз цӏыкӏум и щхьэцым зыгуэрэ хэлъщ. Лӏот абы и цӏэр? Уагъэ. А, уагъэ. Нтӏэ. Нтӏэ, мы щыр зэрысым и цӏэр сыт? Лӏот абы щхьэкӏэ жытӏэр? Шэнтку. А, шэнтку. Нтӏэ. Нтӏэ, абы я лъакъуэм убгъуауэ щылъым и цӏэр сыт? Ар щопщэжэ. Алэрыбгъу. Алэгъубгъу. Алэрыбгъу. Алэгъубгъу. Алэрыбгъу. Алэрыгъубгъу. Хьэуэ, алэрыбгъу. Алэрыбгъу. Нтӏэ, алэрыбгъу. Упсэу, упсэуащэрэт. Аткӏэ адрей сурэтыр къагъакӏуэ. Анэ, хъыджэбз цӏыкӏу, щӏалэ цӏыкӏу, я цӏэхэр уэздыгъэ жьауэ, шэнтку. Алэгъуэбгъу. Алэрыбгъу. А, алэрыбгъу. Алэрыбгъу. Модрейри тхылъ дэлъхьэпӏэ. Иджы псори зэ къызжеӏэ, къеджэурэ. Алэрыбгъу. Нтӏэ. Хъыджэбз. Нтӏэ. Анэ, щӏалэ, уэздыгъэ, тхылъ илъхьэпӏэ. Шэнтку. Шэнтку. Уэздыгъэ жьауэ. Уэздыгъэ жьауэ. Упсэуащэрэт. Аткӏэ адрей сурэтым докӏуэ. Мыхэр хэт сымэ жытӏащ. Хэт сымэ мыхэр? Иджы цӏэ зырыз фӏэдгъэщ. Хъыджэбз цӏыкӏум и цӏэр сыт фӏэтщын? Максыр си гугъу ар. Мыхэр хэт сымэ? А. Псалъэм и цӏэр мыхэр хэт сымэ? Лӏот, нетӏэ сурэтыр щыплъэгъуам жыпӏар? Щӏалэ, хъыджэбз. Тэмам. Хэт я гъусэр? Я анэр. Я анэр. Упсэу. Нтӏэ, ар дэнэ здыщӏэсыр? Пэшым щӏэсщ. Нтӏэ, пэж дыдэщ, упсэуащэрэт, пэшым щӏэсащ. Аткӏэ адрей псалъэр къэгъакӏуэ. Хэт тхылъ къахуеджэр? Хъыджэбзым. А, зыхуеджэр хъыджэбзыращ. Тхылъым еджэр хэт? И анэр. Я анэр йоджэ, упсэуащэрэт. Хъыджэбз цӏыкӏум лӏо ищӏэр? Йодаӏуэ. Атӏэ, щӏалэ цӏыкӏум лӏо ищӏэр? Мэжей. Мэжей. Пщысэр апхуэдизу гъэщӏэгъуэн къыщымыхъуарэ? А хъыджэбзым хуэдэ нэщӏ щӏещӏэр сэ згурыӏуэкъым. Нтӏэ, пэжщ. Аткӏэ, адрей сурэтыр. Иджы мыбдежым итыр сыт? Япэ дыдэ щыт сурэтыр. Джэдур зегъэза, джэдур зегъэзаӏымэ. Упсэуащэрэт. Аткӏэ щытыр сыт? Джэдур стӏолым тетщ, джэдур ӏэнэм тетщ. ӏэнэм. ӏэнэм тесщ. Джэдур ӏэнэ ищӏагъым тесщ. Щӏэтщ. ӏэнэ щӏагъым щӏэтщ. Упсэу. Мыдрейр. Шэнтыр зэралъэнкӏащ. Шэнтыр зэгъэзэнкӏакъымэ. Нтӏэ, упсэу. Еплӏанэ сурэтым. Щӏалэр и джэгуалъэр ириха. Щӏалэр Кърихащ, упсэу. Щӏалэр джэгуалъэр ирихакъым. Трипӏэжащ. Трипӏэжащ. Нтӏэ, пхъуантэр трипӏэжащ. Ныги, джэду плъыжьым щхьэкӏэ, джэду кхъуэщыныфэм щхьэкӏэ лӏо жытӏэр гупэ щӏыбагъ. Гупэ щӏыбагъ. И Гупэ тхыгъэр щӏыбагъ. къэгъакӏуэ, Нарт. Нтӏэ, мы захуэу щымыт шэнтым лъакъуэ дапщэ иӏэ? Щы иӏэ. Щы иӏэщ. ӏэнэ лъакъуищ хуэдэщ. Зэгъэдзэкӏа захуэ. Нтӏэ. Захуэ. Нтӏэ. И лъакъуищри щӏым щыхеуэу захуэу щытщ. Зэгъэдзэкӏар мыпхуэдэу, и лъакъуэхэр и щхьэкӏэ щытуэ. Лъакъуищри. Нтӏэ, мы ӏэнэм тет джэдум и фэр сыт? ӏэнэм Фӏыцӏэ. тес. Фӏыцӏэ. Фӏыцӏэ. Нтӏэ. А ӏэнэ зытесым лъакъуэ дапщэ иӏэ? Плӏы иӏэ. Плӏы иӏэщ. Дэгъуэ дыдэщ. Нтӏэ, и щӏыӏу лъабжьэ, и лъабжьэ. Жыӏэт зэ, и щӏыӏу? И щӏыӏу, и лъабжьэ. И лъабжьэ, упсэуащэрэт. Еплӏанэрей сурэтым и щӏалэ цӏыкӏум и джэгуалъэр сытым ещхь? Благъуэ. О, упсэуащэрэт. Благъуэм ещхьщ. Нтӏэ, пхъуантэм щхьэкӏэ зытеха, мыдрей зытепӏа. Зытепӏа. Нтӏэ, ныги псори зэ къыжыдгъэӏэ. Гупэ щӏыбагъ. Гупэ щӏыбагъ. Зэгъэдзэкӏа захуэ. Зэгъэзэнкӏа захуэ. И щӏыӏу, и лъабжьэ. И щӏыӏу, и лъабжьэ. Зытеха. Зытеха, ӏуиха. Зытепӏа. Упсэуащэрэт. Аткӏэ, Нарт. Зыгуэр хэт абы хэтӏымэ. А, мыбыхэм щхьэкӏэ лӏо жытӏэр, хъыджэбз цӏыкӏум зыр? Къабзэ фӏей. Упсэуащэрэт, зыпэщыт аткӏэ, аткӏэ, Нарт. Мар сытыт? Пшэр. А, хьэуэ, гъур. Нтӏэ. Пшэрри захуэщ. Пшэр гъур, пӏащэ гъур. Пӏащэри пшэрри зыщ. Аткӏэ, Нарт. Мар сытыт? Жьы, щӏы. Упсэуащэрэт, фӏыуэ игу къэкӏыжа. Аткӏэ, Нарт. Тӏу хъур сыт? Сытыт абы и цӏэр? Зэщхьу тӏу. Мэрысыр Дэгъуэ ещхь. дыдэщ. Зэщхьщ ахэр. Зэмыщхьэр сыт? Жызумрэ Пхъырэ. Пхъырэ. Упсэуащэрэт. Аткӏэ, Нарт. Ныги ди лэжьыгъэм дэтхэнэрам доплъ. Джэджьейхэм я нэр дэтхэнэра? Джэд. Джэд. Мыдрейр сыт джэдым и гъусэр? Тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏу. Тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏу. Тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏу. Тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏу. Упсэуащэрэт. Джэджьейр дапщэ хъурэ? Щы мэхъу. Щы мэхъу. Хъарзынэкӏейщ. Нтӏэ, и лъабжьэм щӏэтыр? Фо. Фо. Хэт фо тхуэзыщӏыр? Бжьэр. Бжьэм тхуещӏ. Бжьэм и гъусэм и цӏэр сыт? Мэшбэв. Мэшбэв. Нтӏэ къокӏуэри ди ӏэм къытотӏысхьэри, мо. Иныкъуэхэм сэ сейм тезгъэува, атӏанэ сытедзакӏуэри. Пэжуи? Нтӏэ. Сыту хъарзынэ. Зи бжьэ къоуа? Нтӏэ. И шэрэз цӏыкӏур къыпхиӏуа зи? Нтӏэ. Нтӏанэ сыт хъуар и шэрэзыр къыпхиӏуа иужьым? А зыхиӏуам дээр сыт къыщыщӏар? Уза ӏейуэ ар. Узащ. Тӏэкӏуи къэпща, моуэ тӏэкӏуи къэбея? Нтӏэ. Дэри дыщыцӏыкӏум бжьэ къыдэуэмэ занщӏэу гъущӏ щахуэт мо. Бжэмышх хуэдэу, сэ сщӏэрэ, гуахъуэ хуэдэу, сэ хуэдэу зыгуэрэ къэдгъуэтти, ар абдежым щытхуэт, бжьэ зэуам дежым. Адэкӏэ, Нарт. Мыйтӏум дэтхэнэра хым щыпсэур? Бдзэжьей. Бдзэжьей. Нтӏэ мы хым хэт кхъухьым и фэр сыт? Гъуэжь, плъыжь, хужь. Гъуэжь, плъыжь, хужь. И фӏыцӏэ. Фӏыцӏэ. Нтӏэ, бдзэжьейм и гъусэр сыт? И сурэтуэ. Мыщэ. Мыщэ. Мыщэр дэнэ щыпсэур? Мэзым щопсэу. Мэзым щопсэу, нтӏэ. Мыщэр щӏымахуэм, мыщэм щӏымахуэм лӏо ищӏэр? Мис мэжей. Мэжей, упсэуащэрэт. Ауэ иныкъуэхэм мис абдеж мис мыщэ хужь щыӏэ, и мис Нтӏэ. хужь щыӏэ, ар мис жейӏымэ, мис ар. Мыщэ хужьыр дэнэ щыпсэур? И цӏэр сщӏэӏым адыгэбзэу. Дунейм и къуапэм дей щыӏэщ. Уэс, уэс фӏэкӏа зыри темылъу, абы щопсэу. Дуней къуапэм. Хьэуар ищхъэрэ жыхуэпӏэр. Нтӏэ, нтӏэ. Мы гъуэжьыр сыт? Пхъэщхьэмыщхьэу и цӏэр сыт? Сыт и цӏэр абы? Банан. Хьэуэ, ӏэпэ, ӏэпэ зэгуэт. ӏэпэхэкъуэт. ӏэпэхэкъуэт. А ӏэпэхэкъуэт? Нтӏэ, и цӏэр ара? Нтӏэ, абдежым дапщэ хъурэ ӏэпэхэкъуэтыр? Хы мэхъу. Хы мэхъу, упсэуащэрэт. Ӏэпэхэкъуэтыр хэт нэхъ зыфӏэфӏыр? Мы Номин. псэущхьэ, дэтхэнэ псэущхьэра нэхъ зыфӏэфӏыр? Номин. Номин, упсэуащэрэт. Мыгы номиным зы сурэт гъусэ ирыт. Дэтхэнэра упщӏэм и кӏэм дыкъэсащ. Андемыр, нобэ сыт зэдгъэщӏахэр зэ уигу къинэжахэр къызжеӏэ. Мис си мис кӏэпхъым теухуауэ. Нтӏэ, нэгъуэщӏ? Хьэндыркъуакъуэм теухуауэ. Нэгъуэщӏ? Мис мис мыр куэдкӏэ, мис Аслъэным деплъащ нэхъ щыджэгуам де. Нтӏэ, нэгъуэщӏ? Нэгъуэщӏ иджыри мис уи гъусэу мис занятие дгъэкӏуэкӏам де Тембулэт зэрыкӏуэну кӏуэну дауэ щыжысӏау ӏукӏа. А, нтӏэ, нобэ зэдгъэщӏахэр. Джэджьей цӏыкӏу, тхьэкӏумэкӏыхь, джэд. Хэт фо къытхуэзыхьыр? Бжьэ. Бжьэ. Нтӏэнэрэ, хэт хым щыпсэур? Мыщэра, хьэмэрэ Бдзэжьей. бдзэжьейрэ? Бдзэжьей. ӏэпэхэкъуэтыр Номин. Номинра зыфӏэфӏыр. Атӏэ, мыщэм лӏо ищӏэр? Щӏымахуэм? Щӏымахуэм мэжей ар. Мэжей, упсэу. Нэхъ хуабэ хъуху ахэр мэжей мыщэхэр. Нтӏэ, пэжщ, пэжщ. Щӏымахуэ жейм мэгъуэлъ. Нтӏэ. Щӏымахуэ жейм мэгъуэлъ, ауэ мыщэ хужьхэр зи Хьэуэ. гъуэлъкъым. Ахэр гъуэлъкъым. Нтӏэ, пэж дыдэщ, пэж дыдэщ. Нтӏанэ нобэ зэдгъэщӏар шыбзу. Шыбзу. Лӏот шыбзум къиубыдыр? Бдзэжьей. Бдзэжьей. Атӏанэ нобэ зэдгъэщӏар шыкъуэлэн. Лӏот шыкъуэлэным ищӏэр? Щыгъупщэжа. Зигъэпскӏт. А. Мы я анэмрэ зы хъыджэбз цӏыкӏу зы щӏалэ шэнткум ису зэдеплъати, лӏот щӏалэ цӏыкӏум ищӏэр? Жеят, ӏуриха кӏуэри. Нтӏэ, ӏурихат. Хъыджэбз цӏыкӏум лӏот ищӏэр? Тхылъым едэӏуат и анэм хуриджэу. А, нтӏэ, упсэуащэрэт. Дахэ цӏыкӏуу зэбгъэщӏа псори, упсэу. Нобэ адрей ди ныбжьэгъухэр щхьэусыгъуэ яӏэ къыщӏэкӏынт, ди нэтыным къыхыхьэфакъым, ауэ Андемыррэ сэрэ ӏэфӏу дыуэршэра. Андемыр, дэ къыдэплъ уи ныбжь цӏыкӏухэм сыт яжепӏэн? Тхьэ блэбгъэкӏа жысӏэну. Сытыр? Тхьэ блэбгъэкӏа дерсыр жысӏэну. А, уи ныбжьэгъухэм яжепӏэнур, тхьэ дерсыр блэбгъэкӏа жыпӏэнущ. Дерсым къыхэмыхьэу къыткӏэлъыплъ уи ныбжь цӏыкӏухэм лӏо яжепӏэнущ. Пщӏэркъым. Адыгэбзэкӏэ узэпсэлъэн нэгъуэщӏ ныбжьэгъу уиӏамэ хъунт? Нтӏэ, Тембулэт мэпсалъэ, мис, мис Налшыч дыщыкӏуэжым дей дерсыр мис Тембулэт ӏэдгъэхьэн хуеймэ. Нтӏэ, къыхедгъэхьэнщ, Тембулэти къыхедгъэхьэнщ, нэгъуэри Нтӏэ, уи адыгэбзэр зи пфӏэмыкӏуэду кӏуэхукӏэ хэбгъахъуэу, нтӏэ, уи уэ птхы псысэхэр, таурыхъхэр адрей дерсхэм къытхуеджэ хъунэ? Хъун, мис мыр инджылыбзэ. Уи анэ и гъусэу тӏэкӏу зэвдзэкӏ адыгэбзэкӏи къытхуеджэ. Хъун. Е къыджеӏэж укъемыджэу щытми. Хъун. Нтӏэ. Е Сыт сэ рэ- мис, е мис инджылыбзэми адыгэбзэкӏи жысӏэфыну. О, псэуащэрэт. Инджылызыбзэкӏэ птхауэ щытми, адыгэбзэкӏи къыджеӏэ. Дэ дызыхуейр аращ. Нтӏэ. Упсэуащэрэт. Сеплъу мис инджылыбзэ псалъэхэм и урыс Хьэуэ, адыгэбзэкӏэ жысӏэн. Ахуэдэу зи псалъэу иджыпсту пӏыгъ, уеплъыуэ адыгэбзэкӏэ къыджепӏыфыну. Абдежым ӏэгъуэлъагъуэм щылъ ахуэдэу? Сщӏэркъым сэ. Иджыпсту, тэмам, адрей дерсым зыбгъэхьэзырынщ. Хъун. Упсэу, си Андемыр дыщэ. Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Андемыр дыщэ Жаннэрэ сэрэ едгъэкӏуэкӏа Псэлъапсэ нэтыныр икӏэ идот, къэкӏуэну бэрэжьейм Тхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызэӏуигъащӏэ, узыншэу фыщыт, узыншэу ущыт, си Андемыркъан. Узыншэу ущыт, Дадэ Хьэмид. Упсэуащэрэт.